No. Chapla seo I feidir sa glích má mór. Bhar, créúí. Dúirt am gúil go leor focla na seice. A chapla seo chaúnte tar feidir. Ó, dhéan cín bheith ceist. Bagad tatú. Nus dói go gafa bheitsúla sin bhil na tá sí America. Mar de chan áhfuir iscéir. Cogur cechar líam lead. Ó, mar se feidir, bhí se go hálan do crétar. Dúirt se gúil cholle hóirtar cían. A mar se, bhí se chud déasa bheith caiinte ríis leis se feidir. Ítach bhil, ítach. Cogur lortú le Vanessa. Ó, mar se láid I mé feidir. Agus caiimar águr sí hára bheith go déas le crétar. A mar se mám go nain a go má go tí héna agus líam ó baint an cheart a chéile. Nach chun hem príomhrút. Sé. Bhil, ja. Bhil, cetó. Wat is hier aan? Haller. Hi, Vernie. Hi, Rory. Brenna, ní másclaí fós tar steach. Gur máta, níl mé an fannacht fé láthir. Tá mé ddíreach tagí reis agus fuair mé carta beagait le cháirdeas a ráile bhí bheith reis mna ceafar ise. Tásúlam gan na broir rudí amachchait seo. Rory, cruíle maithad. Tá rá. Ó, gach ráart. Stéú heice le reis. Fair plégat. Bhfuil be gach rá tastal am chanáte chuir ar cosirist. Ní chreidte an preis go dag míhall in í. Well, táim cinse na med bhd é chur chuir. Ó, mis gan mit. Tá bránarm ach ní másclaí fós. Ó, cumisce. Ach sé brenna, targisteach. Sige síos. Ja, if men bíchlarthaid. Chun mai. Stoi go cheartan arráilú ba feidir. Nestú. Seach go tenis má hiúlann sús agus Jason na stéach, agus daine le bheiste rúb go nach chuoine gobaid. Peit go becha gastí sé a sála ríist go spáilú leo. Beidir é bhaidecha. An sé maiartar le ba, na méid nachú go dtí chorbe. Ó, tá sa mar sin na feidir na seach, mar sin héon sílim go gamu déintseach dó. Mes bhfuil mití deanna ceart cháir be feidir. Ní is hamúil nús mar bhfuil bhil, ach tá sa mar do bháin, or an tá sachrí, tá sé sachrí, gus go idir éidir, gus na bí chuimníart. Garmad. Slán a chéran? Slán, tar agad féin. Pauline, hi. Hi. Ceolsa? Tá me sé cearca leoras, tú hain? Ó, strachalum, tá het. Agus Mikey, ceol Mikey. Tá sé sin cearca leor freisin. Oh, right. Go des. Well, mis ich mam leanach dorm tá cúpla le fálam. Tá sin andam sa fesanifig. Right, slán, feic mé. Slán. Okay, gur maigad chéan. Fáilte? Ó, Tam, Tam. Plan, tá mé gur a cúpla de fléileat. Right, bhfuil am agad le cafe? Tá, cit fú hir dí haig. Tá, ja. Right, seo leat agus lean me siarú. Okay, jo. Tá fáile. Right. Míá? Chéran. Ceachhil tú? Ó, tá idir, tá. Bhí tú chuint le Pauline an sin? Bhí? Agus? Agus céirt? Agus ar in stúdíu go bhfuil tú fágal na tíre? No, ní dinis. Míhall. Mar an in sin tosa drí faoi. Cloise sí ó duine cin eile é? Tá sam, tá sam, tá sam. Slán. Slán. Brother Dad, ní me gur lá fao ar a bhón, okay? Yeah, ach cá má lá fao se neomh. Yeah, be sé sin tá. Okay, slán. Dír mé mé lídar a seocha le chéile gom. Cad a cheappa, me fes as a hainal. Ní a sugam. Níl scríf an na táach chu a hála.
díirtar som sa chud Jack an cheafé cheannacht agus dúiltame mo hon hain agus hon bhirnaí. Ach ní sé Bernie tá fa seo. Tás am nach bhuilas achas leis mirtain i ceafé. Ach má dúiltaín me sin chéad teidcint webse. Nuair sin be Jack an annach chutíon an cheafé dhéile den be. Camuid backdating íon ar go dín chéad láras muid caiint faoi. Go le achanir le hain ní me géirí go bhí Bernie na scíirní Jack ach chu seán aint lí. Beidir go meoch. Gur mí maith a fi lecha ní me géirí gáta chance. Brenner Tom, ó bhí má scorchóg chlí meile sin na roiilchaí. Céimháin se gom. Cén for me go bhár, táda. Ach daoine cosú le taigó dúra, daine me ghlachlainn agus Bernie a fáil ceann sára ar magúnach, bhfuil ní hála sé sin nóir seo. Ach tá tucha séach níos dearní go nearna me seo after the fact mar deará. Bheith me héana agus Jack híos leis go maiid. Ach ní thuú. Ní is ag duna beile faoi. Ach ag mirtein, gus ní mis go ráin theo faoi. Tá Brenner. Tá me fágáil ros an rún go gaiide. Agus an rud déidir tá me ggéir a dhéanana sála nimime me, nach chinú nach chuí Bernie neachtainna ceann sára ar man nóir seo. Ach fós ní dalach ar bitli nééis stoppa a cheannacht. Mar bheith sé choí ar mar go. Beit nach bhfuil ach a sé a coppla den na cuine. Ní bhah sin náiad a leannacht, ní bhah a tairige deice. Stoi go bhíoh Jack níos mó airige deas ar an gcuí seo. Bhfuil pen agad. Fair play go tíbhaach. Ife, tuair te síos ag máir a gúine, agus sin ghlach náir dún máir sin hall. Má cálín cuasan nach be. Leis, Gramad. Hi Rory. Well, ceachú le gairí leat. Oh, grach, cebi cannot bhfuil Tom, anja? Tom, chanig mé ar bailé, bhí sé bul míá tí haig. Íntoch, is mis sé fácinn seom únteach díana na hebrilach. Well, ceam sin a raibh sé gobar an sin níos mó. Ja, well, cá sé séisteach nó bhí mis daoine gáil snát bhíal. Dúir de sem job ógur a gart fós. Well, ní mód Jeffrey anna. Tuige. Well, man tá faoi bhrú a hana héin, níos meas a bhés an ar bhés Tom imi, man bhfuil éon den a fáilte a tribh sin. Imi? Cecha imi? Ó cheap mé go rásata, beidir nach cheart am éon rá leat, man bhfuil sé luiteigh Tom leat fós. Ceirt sa dáil nach bhfuil lút ag Tom lam fós. Come on, Rory, tan cut scuilta sa mála tan hain. Tá Tom agus still nig fill ar an astral a bheith éanaach de Jack. Ar said eile, a má go fún matata. Well, ní líon se sí ir. Déadach siad a bheith imi ar fe chuid wag a bhblion. Tá bron ar a bharnaí cheap mé go rásata. Blú sé lumsa Tom le hin. Ó, ar lúnas. Agus sa bobbata se be? Se stocha. Right, Rory. Seisteach teom a fe cúig nómad, má stile. Ach, Brenna just tar cúnig íf na hádaí a háca, agus bé me seis gan cúig nómad, right? Ach, in our ire, a bharnaí... Má se de heile Rory, cúig nómad sinna méid. Grom chrío. Chaig. Brenna má bhí mar ráile tunis. Lás fa deanún aine bheith mar an túra a cín faoi. Kom an ús cad a cheapastó hir. Ar cymryd go beth posti dy ficat a siampol. Cymryd ceastar tenir. A bach breir taffi a lad sygus. Chofech tan y blianta ffad a chotwl a jes na le reis. Do cio iad. Niw chi siach leafod chwag. Ge di arach? Ni lan sawle dat heidir ach modar Theresa. Brenna heig, brenna ni ceastar rwyd i mas ar yn sydd ligyn held a chlwth. Beth ydy teir sain i gysau. Ymwneud. Long yn es. O, fernig cech hwt ysa. Wach du Tom. Tam yn sio. Ach, gapin siog únseach mas mach ma. Tó ré, Bernie. Cech is a dalbeit na hoga go ré, na mé sasagus Jack ar das a gúni. Smis se fácinn se siro erigid roib. Níor thóg mé héin á Jack Peanas a gafé a riamh nar hiram muid. Nach lór gram chulhortí an ads bí Jack Teen. Ach, cedi anan se polos a hagans bisiochair. Ach, sgai fa laf, gyd i'n nostra le rist. Wel, tá bron an gro Jack mar úlachart a fech o fada sin. Ach no bíach imniort. Ní wad eile bheith sé. Agus pé partner nu a bheith agad tasúna dúr sin ir sin triblóid a bhaid. Partner nu? Cert gistad? Siú tá gist agam nógul mé héin agus Jack ag fágáil rús na rúm. Agus a Jack ag díl is gír sa gafé. Oh, well, ní bheith an aibeg a hil mar ceanam se.
Well, tá brónarm ach ní cheanna tú. Mar ní Jack sástí í leat. Tá brón ormsa, ach ní leon ráige. Mar dúirdaí cá sin de sehars chum sa cheannachtardús sulgurn teach ar mar goscailte. Well, tá brónarmsa mar thug mé an rá sin de bhíheal agus siúta seisné ar sanna bhirrtaí. Well, ní éit se sinníana. Ó, s féidir. Agus tána cápa sin team le chrochmóta gur a brean orb. Well, céir is féidir lumsa dhéana. Dad, abran go cead a dhéana. No bhfuil cead aci. Agus ceapan tú go nééistóch sí lom. Dad, cadúir cinn dhéana fa seo. Jo ní sinna a gur róise úsáid. Tá sé sin rud beag láidir le rá. Well. No, níl.
Jo, Timmy, sinna das náte agus buna rud a star hála. Ke fá sé take as an rís grasin, ha? No, ní ecem cinfa bhfuil fáibagad leis. Cháil róise lena féin. Agus is dócha go gheapan snéad go gabhróg se le róise a bheith mar mharbáiste ag oscar. Bhí róise anmhór leis an páiste sin. I gapna a bach ma jealous an kind. Well, cinfa gurn se asteid an orange summer sin. Couldn't you ask him, Dad? Mar, heis made I didn't take Sinead in a roche, and you make Gerrig me she harder, all right? An méid tá sinnta snéad a róise. Ce tá ceistad? Do me a roche on your and had a lad. Ach, ní a choice am. Bernie, ní mé hálas sin sin bhfuil? Is cif an moch? Go leis geil. Hé, bech chi nach rosad nach mín teán níos mó? Bú ní rá? Wel, dag se chuile hortam. An café, an tarsan. Bernie, ní bhana sé lom. Dé tá rá nach mainin. Go háiríne agus a crochad seolta dro America. Ó, jaall. Ach na aber nach rosad fi sin. Se fálín, be se barú leis lábinis. Nach eisteach na rinne sé méid an ganna Shan girlfriend? Níirinis. Hi, Bernie. Oh, Rory, hi. Oh, honey, tú slán is cosúil? Yeah, hánig, bucht sé dia. Ítach. Well, fág seo mar sin, cinna me deachtait le ceúra. No, ní rohagur mahad orlantí haige hechant. Ach, fáiltrút reis an árstan le heideach. Agus grím le niche. Ní had a special tan, couple leftover an gafe. Ah, bheith sin ítach. Jo me se budgeal féin agus déanam mid ceúra ceart go. So, líg snéad a róise, ceappa gur bise a a Jerry? Yep. Agus sinní cá nach chuí a hábhil fiú. Jesus, Rina, well, tú cinnte fi seo? Yes, tá me cínte. Díad is róise choláirtam ní was an ghearmán. Ó, agus níl tá chuma mar nach maith le snéad. Dad! Look, I dig an túnis cén fá nach me Gerrig me she hartar. Nus, sí isteach a tunis. Tá go cótaí peidir. Right. Tá a tá feidir, gomad. Is seo sem go paní beag té. Scia go mé daine isteach. Beidir nach joki sé. Brianna, na bí chéimi dearta stór. Tu go Daniel, dúte go dú gus tá sam go dú sé. Nis. Óide, bhí ar chin aide sem marálead. Díal méid haig go híochtas. Be gachrid ceart. Mas tú? Come a ceir a hádainn, be mi seat, okay? Okay. An bastard. Vís ag ich mórs mín cafe sin weimse ach fós chuise tí bhír go má raim lena chéú nach bhaine. I mean, cin sifrachtíí an se chósan agus a fágal ros na rónna réchomá. Bernie, Se. can I find corkscrew? Runner. Stún se. Come on. Agus bhí Tom istethe chomá. Féit bheith cínta bh sin. Is Daniel. Tá míle fáilte rúta Daniel is stór. Gomad bhide. Susie? Hai. Sa síos go bháil chunne sé Daniel. Theo me go paní téhaid? Ní bhéon rud am. Beidir rud chin dí sláidir a mar sin ar nó. Ní rud a bhfuin bhide. Glacham leis nach dogus sé seo ráda. Well, beidir nar viste líbin is háhánach mu cúpla nó meile. Right, well, Daniel, tá brónam gur hála í mar hála, ach, well, táisiid mar táisiid, agus ní le neart ar inis. Níor heastó cheachtaring ó chartú. Gee, That's a joke. That's a unit of go dtí hílan tú. Then, get out the way and you want to show it. Bunin sé, nes, bhil tá go bhfuilúir a dar sin na nnéanamh se.
You're some grain eile tíocht. Díos a teach beannaí seo. Cyd sy'n iawn y tar siwlad? Wel. Nach deas yn áit i tagí. Daniel, fáidin is man fear. An tinine. Nach an íon dunas táhacht ar fád an seo. Fici síos. Sin rud nach gym na cin fan jarna se. Cin sa frína se rosan cevis mna cefé machcha. Seo, Cashir is sin agus beidir gin era túnius fear. Japané. Nis, Jen jarmad Tom, Jack agus bhíhall fe tamil. Lín de bhéile sin féin. Agus blaise I gceart. Is go deas na chuil? Se go hálainn. Scuile sin teannas. Níl se go héasca sin roií. Tá glóir méid an fiáid. Tá. Ach tá níos mas a sin sin ábair. Span álinn hu a bharnaí, am lá na hóige. Stop an fear an tráid a brennhart. Stop an muis go divin. Stop an mise. Bhí dúilam anat an géad lár lag mé súlart. Well, níor spáin tú Nar a spáin? Well, beidir gur spáinach. Háirnta glóir tribbalad ar an cháir. Harry. Agus tá brónar má tá fellart fa sin. Níor me sin? Well, nuair a sir an tam sin. Tá a sir an isis nach chuil. Tá. Nis, ní hoici gachhfuil ar amsan, rád an. Gus tá sam go má bhfuil nachhfuil trééis go bhena sítíín polhhairt an se le chéile. A síram sé sin gút an amagaí bhfuil na deacrochtaí se tátrií. Chud I leatíh. San an nuan tá súsaí bhacht an seampar. Go breanna tá cúna agus takeíocht a testáil an gúplaise. Agus olchmáilí be bhfuil sibse na tuismóidí. Agus díá réiteach anú mar a féidir ó brathiríise céirhúil se gaile bra. Bhfuil cumidí go maian an páiste se líbseach má. Bainan máhainan. Well, má tá súsaí gúmpur tá me cinnte go le súsaí, well, fébi go sí úmparach. Ní hin le rága be Jason an tahéir. Mar de réir mar tá chlustí amsa. Hadal si le lean forróiste ó tháinig si go ras na rún. Jesus! Dún do chop brocha go fénach na fa! Sí agus dún do friggin féil. Ní éiste me a cacamas mar sin. Bí na níir na searmh Jason. Scatí. Okay. Well, cé leis ar chodal si mar sin? Ha? Aber macha. Aber anam nó dún do féil agus grad leat. Well, ceir tart a haig. Nach den an cín réin bhréag sach skipaí, ha? Se ban of leat. Oh, Roy, stop. Níl se. Fan, námad. Oh, Bronner, chama... No, níl brother be a barla mi dhéana. Ach, Ach, Carrot. well, ní one night stand atá bheith an uair seo. Tá géirí bheith leat, amórach. Agus an ládar gean agus an teachtain se thugann comá. Been a maid? Well, déana sé sin cúis go fóil. Galwit. Gur maith géir écha I bháir is feidir. Ach mas an gach taigen seo, ní hiúcach muid. Éistigi nó me bháin. Chib tannig million se le í horú. Agus ní sé decha le sa cruach na rid me chalgan na díirech lena chéile. Ach níl chalgan na díirech lena chéile. Haig, Tá tú ceiltro a cinn ar do bhhaach. Agus beidir de bhean. Tá sé ná a níí níonsecht.
Haig, in is macha haig. Cat tú einch lá kind. Fog seo, Jason. One second. Get all right, Gilum. Well, Darlan will go show when the veil hena. Jason, that's the air one to lager tachter. I suck mark dievis there to haig aber macha. Cat tú ní ní go lá kind. Mata tún an fanat núma do bháin eile Susie. Bháilmsa rud cinn rá. Yeah, ablaatnis, ablaat. Ja, we naar de torn stund stal legation. No, in te gevaat. Wat ze touw. Hier aan nog koppel de gas malen, dus ik is te kent ik aandacht. Ja. Kon je kachel koers die Abrahametje. Intig, right. Dan kun je maar gelijk hard niet sterren in het geloof right in town. Ja. Oké, machine. Right, sla. Susie, is tú in mo chríogus ní arad hadé sin. Ach cai mar rá gur bháin chuid gan rudaí na hála le gurrid getjasam. Dar mé an nos gneartú fiálarm. Ach, a bhuichas go bháir anseo, agus dá cúla críana. Tás a go mém rud a bháin. Agus sé sin nachfuil me géirí thuáilint. Tá páiste ar a mealchanis, agus héin agus ag Jason. Agus cé nach é an duine a ránáin se chuid, cai me ghlach le de chinúint. Agus mar sin, nó tá Jason sásta ghlach le a láimh, tá suimiid as an nua ríist. Agus cé go bhfuilis agam, nach an neo ná mórach a hála sé. Glach mé le Jason mar wacla am héin, go lú agus fósaisip. Meistú ce a cheapach do choleacha as an Medical Council faoin scéal seo lug. Céirína inis tá tú gal ar fór. Ó bhfuil inis. Dochtúir líon ceag chunig í básáil. Ba ceappa go sé an bag an íon thar fór.